perbuatan-perbuatan solat yang bersifat zahiriah, yang bersifat lahiriah. Setelah selesai seseorang yang akan melaksanakan solat dari wuduknya dan bersuci dari najis pada badan dan tempat dan pakaian, serta telah menutup aurat dari pusat sampailah ke lutut bagi lelaki, bagi perempuan ke seluruh anggota badan sampai kedua telapak kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah, wabil khusus para habaib. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USJ 9, tuan-tuan imam, segenap pegawai pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua sentiasa dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak, dan juga mudah-mudahan kita semua dikurniakan dengan kesihatan oleh Allah Subhanahu wa taala agar kita dapat sentiasa melaksanakan perintah-perintahnya dan juga menjauhi larangan-larangannya insya-Allah. Dan juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat nanti. Alhamdulillah. Pada pagi hari ini kita dapat berjumpa kembali di dalam majlis ta'lim yang penuh dengan keberkatan dan kemanfaatan ini. InsyaAllah kita akan sambung masih dalam bab Kitab Asraris Salah wa Muhimmatiha. Kitab yang menjelaskan tentang rahsia-rahsia solat dan perkara penting yang ada di dalam solat tersebut. InsyaAllah sebelum kita melanjutkan, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada pagi hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id Al-Qasimi, wa ila hadrati sahibi kitab Ihya'i Ulumuddin Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa muallimina wa tullabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Syai'un lillahi lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa nafahatihi fid din wad darain. Amin ya rabbal alamin. A'malu salati zahirati. Amal salat, perbuatan-perbuatan salat yang bersifat zahiriah, yang bersifat lahiriah. Setelah selesai seseorang yang akan melaksanakan solat
dari wuduknya dan bersuci dari najis pada badan dan tempat dan pakaian, serta telah menutup aurat dari pusat sampailah ke lutut bagi lelaki, bagi perempuan, ke seluruh anggota badan sampai kedua telapak kaki kecuali wajah dan kedua tapak tangan sampai ke pergelangan. Ya, wajib baginya ia untuk berdiri tegak dengan menghadap kiblat. Ya, jadi orang-orang yang akan melaksanakan ibadah solat, yang pertama ia mesti wuduk dulu. Setelah selesai wuduk, pastikan ya perkara-perkara syarat di dalam solat perlu dipenuhi. Ya, syarat-syarat sah solat perlu dipenuhi. Ya, antaranya adalah suci daripada najis pada badan, tempat dan pakaian. Ya, perhatikan pakaian hendaklah suci. Kotor tak masalah kalau kotornya tidak bercampur dengan najis. Ya, kotor belum tentu najis. Tapi perlu diingat, bersih belum tentu suci. Takutnya ya basuh bersih tapi cara mensucikan pakaian tidak betul. Jadi najisnya masih ada. Ini yang perlu diperhatikan. Ya, kita sudah bahas pada bab asrarit taharah. Ya, yang lepas. Kemudian tempat ya pakaian perlu dijaga, badan juga perlu dijaga daripada najis. Perhatikan badan kita ada najis ke tidak. Ya, mungkin bekas darah luka, ya bersihkan dulu. Ya, kalau boleh di luka yang mengeluarkan darah berterusan, kalau boleh dibersihkan kemudian ditutup, maksudnya dibungkus dengan pembalut supaya darahnya tidak mengalir terus. Ataupun nanah dan sebagainya, bersihkan. Ataupun terkena najis dari luar anggota badan seperti kencing orang lain, ya, najis burung dan sebagainya, ya perlu diperhatikan. Kerana ini semuanya berkaitan dengan sah ke tidak sahnya solat kita. Kemudian pada tempat, jadi perlu dijaga tempat ibadah solat kita perlu betul-betul suci. Ya, lainlah kalau kita tak tahu tempat itu ada najis. Ya, seperti misalnya najis hukmiyah. Ya, mungkin di masjid ni ada orang yang tidur, tiba-tiba ya tidurnya tidak pakai bantal, antara mulut dan perutnya itu sama rata, akhirnya keluar air liur dia. Ya, ini. Jadi air liur yang keluar cara tidur seperti itu, baik dia meniarap ataupun terlentang, tapi posisi mulutnya dengan perut sama, ya, sama rata. Tidak menggunakan bantal. Kalau pakai bantal ataupun benda yang lebih tinggi, ya, jadi kepalanya itu lebih tinggi daripada perut, kebiasaannya air liurnya bukan keluar daripada perut. Jadi kalau misalnya rata tanpa menggunakan bantal, ya, baik menelentang ataupun meniarap, kalau yang keluar itu biasanya air yang keluar daripada perut. Kalau air yang keluar dari perut itu hukumnya najis. Ya, mungkin ada tidur di ini tiba-tiba keluar air liurnya, kebetulan memang tak pakai bantal, najis. Kering. Ya, itu tanggung jawab orang yang keluarkan air liur untuk bersihkan. Kalau dia tak pandai nak bersihkan, panggil syak. Wajib dia buat begitu. Ya, kalau tidak dia menanggung dosa terus, ya, meninggalkan najis. Bagi yang tak tahu misalnya di situ ada najis, ya, sebab sudah tak ada bekasnya, ya, sudah kering, ya, tetap sah. Ya, dihukumi tetap sah. Kecuali kalau dia tahu situ ada najis, langsung dia solat di situ, ya solatnya tidak sah. Ya, menutup aurat, ini bagi lelaki daripada pusat sampailah lutut. Sebenarnya aurat lelaki ini antara pusat dengan lutut. Ya, antara pusat dan lutut bukan berarti pusat dengan lutut betul, tidak. Ya, antara keduanya. Oleh kerana ya dalam kaedah fiqh mazhab Imam Syafi'i, ya, ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib. Ya, kalau sesuatu itu tidak boleh sempurna dengan perkara tersebut, maka perkara tersebut hukumnya wajib. Ya, jadi misalnya kita tak tahu batasan pusat itu yang mana, entah bawah sikit ataupun betul-betul pas kat pusat,
ya, ataupun betul-betul di lutut, kan kita tak tahu batas pasti mana, makanya menutup semuanya itu hukumnya wajib untuk menyempurnakan perkara yang wajib. Ya, jadi kita tutup atas pusat, tutup bawah lutut. Ini wajib hukumnya. Kemudian bagi perempuan, ya, aurat bagi perempuan adalah seluruh anggota badan kecuali wajah dan kedua tapak tangan. Ya. Bahagian luar, tapak tangan bahagian luar sini ataupun bahagian dalam. Ya, sampailah paras pergelangan. Ini bagi perempuan. Jadi wajah dan tapak tangan boleh terbuka. Ya, makanya kalau kita lihat sekarang ada telekung bagi perempuan, telekung panjang terus ke bawah, kemudian ada tangannya yang dikeluarkan hanya bahagian tapak tangan dan belakangnya ini kan. Ini. Itu diperbolehkan dalam mazhab Imam Syafi'i. Ya, tapak kaki bagi orang perempuan itu termasuk aurat. Jadi kena tutup, jangan sampai terbuka. Ya, mungkin beza dengan mazhab yang lain. Ini. Kemudian wajib baginya untuk berdiri tegak bagi yang mampu dengan menghadap kiblat. Jadi hukum menghadap kiblat ini termasuk syarat dalam syarat-syarat sah solat. Ya, maksudnya apa? Menghadap kiblat secara yakin. Mesti hadap kiblat, yakin. Ya. Istiqbal wa min syuruti solah istiqbalul qiblah. Ya, yaqinan fi qurbi wa dhannan fil bu'di. Jadi bagi orang yang berdekatan dengan Mekah, Kaabah, kena menghadap kiblat secara yakin, tak boleh zon. Tak boleh hanya sekadar prasangka, itu kiblat, tak boleh. Kena betul-betul yakin bahawa betul-betul menghadap kiblat. Itu yang berdekatan dengan Kaabah. Ya. Beza dengan kita yang berada di luar daerah Mekah, jauh. Ya. Jadi kita ikutlah apa yang ditentukan oleh pihak berkuasa. Ya, kalau kita di sini jabatan mufti, ya, penjabat mufti yang menentukan arah kiblat kan bagi sijil. Ikut saja. Ya, jangan kita meragukan. Ataupun kita ingin cek sendiri, insya-Allah setiap tahun ada 2 hari, ya, ada 2 waktu Istiwaul A'zam. Yang mana matahari betul-betul berada di atas Kaabah pada waktu istiwa. Ya, di atas Kaabah. Di situ seluruh dunia boleh, ya, menentukan kiblat secara pasti, secara benar. Ya, kalau bulan 7 ini hari Jumaat yang lepas, 15 hari bulan 7, ya, waktu zuhur, Mekah kalau di sini kira-kira pukul 5 lebih lah, ya, 5:18 atau 5 lebih lah, ya, waktu Malaysia. Ya, itu waktu itu tengoklah, ya, pancang tiang, kemudian taruh di tengahnya tali dan pemberat, lihat arah bayang-bayangnya. Itulah arah kiblat yang pasti kalau ingin buat sendiri. Dan bulan 5 ada, kalau tak salah 27 atau 26 bulan Mei. Ini, ya, waktunya sama. Ya, waktu istiwanya Mekah pukul berapa? Sebelum zuhur, ya. Istiwa itu matahari betul-betul di atas tanpa ada bayangan di bawah. Ya, kalau kita berdiri, bayang-bayang kita tak ada. Berarti itu namanya waktu istiwa. Matahari di atas. Itu, ya, jadi jangan dipertikai. Makanya kalau kita solat, kita yakin di sana, itu kiblat. Tengok matahari, oh, sana barat. Sudah. Yakin kiblat, sudah. Dihitung sah. Ya, ini. Kemudian wajib berdiri bagi yang mampu. Ya, jangan terus duduk. Walaupun dia, ya, tidak mampu berdiri lama, oleh kerana dia mampu berjalan pergi ke masjid, ya, itu ukuran dia mampu berdiri. Ya, kalau dia datang ke masjid dengan cara diusung, dengan tandu, ya, dengan apa, pengusung tu, ataupun dengan kerusi roda, sebab dia memang tak boleh berdiri, itu dia solat, ya, dalam keadaan duduk ataupun berbaring, boleh. Tetapi kalau dia uzur sekalipun, tapi dia mampu dari rumah ke masjid berjalan kaki, itu maknanya dia mampu untuk berdiri lagi.
Jangan terus takbirnya dalam keadaan duduk, ya, tak boleh, berdiri dulu. Nanti kalau sudah tak mampu untuk bertahan lama berdiri, barulah boleh dia duduk. Itu cara dia. Ya, tak boleh terus duduk. Ini pernah saya perhatikan, ya, orangnya masih muda. Ya, muda lagi, sehat lagi. Ya. Cuma dia punya masalah ibu jarinya berbungkus. Ya, saya tanya kenapa luka? Dibungkus. Ya, dibungkus. Terus dia solatnya itu di masjid lagi. Ya. Terus dalam keadaan duduk. Ya, kakinya yang luka tu dihadapkan ke depan, yang satu dilipat terus duduk takbiratul ihram. Saya tegur, kamu tadi dari rumah ke sini berjalan ataupun naik kerusi roda? Berjalan. Oh, kalau berjalan berarti kamu masih mampu berdiri. Jadi kamu solat berdiri dulu. Jangan terus duduk, solatnya tidak sah. Ini ya. Itu cara dia. Hendaknya ia mendekat pada dinding masjid kerana hal ini boleh memperpendek jarak pandangan dan boleh mencegah pecahnya konsentrasi dalam melaksanakan ibadah solat. Jadi kalau boleh, ya, sebaiknya kita datang ke masjid ataupun datang ke surau, terus ambil posisi yang di depan sekali. Ya, biar apa? Jarak pandangan kita tidak jauh, ya. Jadi sudah pendek pandangan kita. Kita nak pandang depan, depan kita sudah tembok, sudah dinding. Jadi tidak akan memecahkan konsentrasi kita, fokus kita dalam melaksanakan solat. Begitu juga saf setelahnya, ya, belakangnya, ya, terus ke belakangnya, ya, sebab yang belakangnya akan melihat saf ke depan, jadi pandangannya pendek. Cuba kita solat di belakang, depan masih kosong. Jadi pandangan kita dari belakang ke depan masih panjang. Jadi kita melihat orang yang lalu lalang, betul tak? Jadi fokus sembahyang kita tu terpecah. Ya, bagaimana nak dapat khusyuk? Itu cara dia. Ya, cara dia. Kemudian hendaknya ia tidak melepaskan pandangannya melampaui tempat sujudnya. Jadi ketika solat, hendaklah dia memandang ke tempat sujudnya berterusan. Ya, jangan melebihi pandangan menjangkaui lebih daripada tempat sujudnya. Ya, jadi fokus, boleh fokus. Jangan toleh ke kanan, toleh ke kiri, pandang atas, ya, jangan pandang atas. Ya, habis pecah konsentrasinya ataupun fokusnya. Dan hendaknya ia berdiri dalam keadaan seperti ini hingga rukuk tanpa menoleh ke mana-mana. Ini perbuatan, ya, solat secara zahirnya. Lalu di dalam hatinya niat melaksanakan solat dan mengangkat kedua tangan sejajar dengan bahu. Kedua telapak tangan dihadapkan ke kiblat dan jarinya terbuka, tidak menggenggam. Tidak memaksa membuka dan menggenggamnya, akan tetapi membiarkannya seperti biasa dan takbir. Ini dah masuk bab rukun solat, ya. Jadi yang pertama rukun solat itu adalah niat, ya, niat di dalam takbiratul ihram. Ini niat solat mencakupi 3 perkara yang perlu kita penuhi. Kalau kita tak penuhi 3 syarat ini, 3 perkara ini, solat kita tidak sah. Apa dia? Yang pertama, qasdun. Ya. Jadi niat itu ada 3 syarat. Yang pertama, mesti menyengajakan, qasdun, dengan hati melakukan solat. Usolli, maksudnya itu menyengajakan niat, ya, perbuatan kita sahaja aku solat. Itu, ya, mesti ada. Kemudian yang kedua, menentukan solat zatul asbab, ya, solat yang memiliki sebab, seperti solat istisqa, solat tahiyat masjid, solat sunat wudu, solat istikharah dan lain-lainnya.
Dan menentukan solat zatul wakti yang memiliki waktu seperti zuhur, asar dan lain-lainnya. Ini yang kedua. Mesti sebutkan. Kalau sembahyang sunat, usolli sunnatal istikharah misalnya. Mesti sebutkan sebab solat kita kenapa. Ya, sebabul apa menyebutkan ta'yin sababul solat, ya, sebab solat. Ini asbabus solahnya. Kenapa solat? Ya, menjelaskan solat istikharah, solat hajat, solat tahiyatul masjid misalnya. Ataupun dia ta'yin dengan waktu yang ditentukan. Seperti zuhur, asar, subuh, zuhur, asar, subuh, isyak dan maghrib. Mesti kena sebutkan. Syarat ketiga, berniat fardiyah, tafrid. Ya, dalam solat fardu wajib hukumnya 3 ini. Ya, kalau kita melaksanakan solat fardu, wajib menepati 3 syarat ini. Kalau tidak, niat kita tidak sah. Habis, adadus solah, bilangan solat, apakah wajib? Tidak, sunnah. Ya, misalnya rakaataini, ya, salasa rakaatin, arba'a rakaatin, itu hukumnya sunnah. Ya, boleh dibaca tapi sunnah. Tak baca tak masalah. Lillahi ta'ala, ya, itu pun sunnah. Ya, tak sebut pun tak masalah. Yang wajib adalah 3 ini. Qasad, ta'yin dan tafrid. Ya, sengaja menyengajakan, ya, solat, maksudnya niat kita sengajanya kita solat, kemudian ta'yin menjelaskan, ya, menjelaskan sebabnya, sebab zatnya solat itu ataupun sebab ataupun menentukan waktunya. Ini. Yang ketiga adalah tafrid, menjelaskan tentang kefarduan. Usalli fardhu zuhri. Ini, sahaja aku solat fardu zuhur. Cukup. Ya. Cukup. Tak perlu sampai habis. Ya, biar solatnya niat apa? Takbirnya tak lama-lama. Kalau nak selesaikan, silakan boleh. Jadi musalli, orang yang solat, menyengajakan kalau solat yang ia lakukan adalah fardu agar dapat dibezakan dari solat yang sunnah dan dari solatnya sobi. Solat sunnah ataupun solatnya kanak-kanak, kerana tidak disyaratkan di atasnya menyengajakan fardu. Ini. Jadi 3 perkara itu, ya, perlu disebutkan, ya, fardiyahnya, sebab untuk membezakan solat antara solat sunnah dengan solat budak-budak. Ya, kalau budak-budak solat tu tak niat pun tak masalah. Ya, tak masalah. Ya, budak-budak, ya, umur 7 tahun sudah diperintahkan untuk solat, tapi dalam batasan latihan. Kalau yang betul-betul ketika umur 10 tahun dan ketika sudah balik. Kemudian kewajiban dalam niat solat perlu kita ketahui, ya. Kewajiban dalam solat adalah yang pertama menyertakan niat dengan takbiratul ihram secara hakikat. Sekiranya musolli, orang yang solat, menghadirkan melakukan solat, menjatuhkan kesengajaannya dan niat fardiyah bersamaan dengan huruf alif, dari awalnya Allahu Akbar, takbirnya alif, dari lafaz Allahu sampai huruf ra dari lafaz akbar, itu, ya, kewajiban bagi seorang musalli. Jadi menjatuhkan niat itu ketika kita sudah menyebut lafaz alif Allahu Akbar. Allah itu sudah mula usalli fardha sekian akbar, selesai niat. Itu, ya. Jadi kita lisannya mengucapkan takbiratul ihram, hatinya meniatkan, ya, qasad, ta'yin dan tafrid tadi. Itu, ya. Jadi niat itu berada di ketika kita mengucapkan takbiratul ihram. Jadi kalau niatnya sebelum takbiratul ihram dan dilafazkan, itu tidak sah. Ya, bukan namanya niat. Niat itu tempatnya di hati, bukan di lisan. Yang kedua, menetapkan atau terus mengingat niat sampai selesai dari takbiratul ihram. Ya. Jadi selama takbiratul ihram itu kena ingat apa yang kita niatkan.
Ya, perlu kita ingat. Jangan pula dah habis takbiratul ihram, tadi aku niat apa ya? Sembahyang zuhur ke sembahyang asar? Ya, sembahyangnya jadi batal. Kena ingat. Oh, tadi aku niat zuhur misalnya. Ya, waktu zuhur, oh tadi aku sudah niat waktu zuhur ketika takbiratul ihram. Ya, habis takbiratul ihram mau baca, tadi aku zuhur ke asar? Padahal sembahyang zuhur. Ya, dia ragu. Jadi solatnya batal, kena ulang lagi. Ya, kena diulang lagi. Kemudian ketika takbiratul ihram disunatkan untuk mengangkat kedua tangan ya sebatas bahu. Maksudnya ini ya, tapak tangannya ini atau ujung jarinya ini berada di antara bahu. Ini ada yang pertama, cara pertama. Cara kedua, ya, ibu jarinya ini bersamaan bersejajar dengan ya telinga kita ini ya. Kucuping telinga ini. Allahu akbar. Ya. Ini pun boleh. Allahu akbar. Itu cara takbiratul ihram. Kemudian di dalam takbiratul ihram, ya, perlu kita ketahui rukun syarat-syarat yang ada di dalam takbiratul ihram. Kalau di dalam kitab Mirqatu Su'udit Tasdiq karangan Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi, beliau menjelaskan syarat-syarat takbiratul ihram itu ada 16. Ya, perlu dijaga dalam takbiratul ihram. Jadi kalau tidak memenuhi syarat-syaratnya, berarti takbiratul ihram kita tidak sempurna dan hukumnya tidak sah. Syarat-syaratnya adalah yang pertama mengucapkan seluruh huruf-huruf takbiratul ihram dengan keadaan berdiri. Jika memang musalli, orang yang solat diwajibkan berdiri. Apabila satu huruf tidak diucapkan pada posisi berdiri, maka solatnya tidak sah. Jadi nak takbiratul ihram kena betul-betul berdiri tegak. Ya, berdiri tegak itu termasuk rukun dalam solat juga. Jadi dah berdiri tegak baru mengucapkan takbiratul ihram. Semua huruf-hurufnya dari alif, lam, ha, alif, kaf, ba, ra, ya, semuanya dibaca dalam keadaan berdiri tegak sekiranya seorang musalli, orang yang solat itu mampu untuk berdiri tegak. Kalau tak mampu, duduk. Tak masalah. Kalau mampu, berdiri. Ya, tidak boleh salah satunya huruf ya tidak dalam keadaan berdiri, solatnya tidak sah. Ini syarat pertama. Ya, jadi solat tu kena tenang. Ya, jangan nanti ya biar tak ketinggalan jamaah misalnya, imam dah takbiratul ihram, makmumnya masih kat luar berlari, belum dalam keadaan posisi berdiri tegak, dah takbiratul ihram. Itu nanti solatnya tidak sah. Ya. Duduk tenang dulu, menghadap kiblat, kemudian berdiri tegak, baru takbiratul ihram. Jangan tergesa-gesa. Yang kedua, menjadikan diri musolli mendengar bacaan takbiratul ihram. Ya, jadi jangan baca takbiratul ihram di dalam hati. Ya, di dalam hati dia tak mendengarkan di telinga. Jadi bacaan takbiratul ihram, ya, syarat yang kedua adalah diucapkan, dilafazkan. Kerana takbiratul ihram termasuk salah satu rukun qauli. Ucapan yang wajib disebutkan. Sampaikan telinga kita boleh mendengarkan. Ya, ini paling minimum kita sahaja yang mendengarkan. Agak keras orang sebelah mendengarkan. Maksimum orang kedua sebelah kita, ya, pertama, kedua mendengarkan. Itu maksimum. Kalau terkuat lagi sampai orang ketiga dan seterusnya, itu nanti jadi hukum haram sebab mengganggu ya solat orang lain. Itu yang kedua, kena diucapkan. Ketiga, menggunakan lafaz jalalah, ya, iaitu Allah, sehingga tidak sah jika mengucapkan dengan lafaz Ar-Rahmanu Akbar. Walaupun Ar-Rahman itu nama Allah, tetapi yang dikehendaki adalah nama Allah jalalah, Allahu Akbar. Ya, tidak boleh Ar-Rahmanu Akbar ataupun Ar-Rahimu Akbar, tak boleh. Ya, tak boleh. Syarat yang keempat, mengucapkan lafaz akbar sehingga tidak sah jika mengucapkan Allahu A'lam. Ya, walaupun akbar itu sifat, a'lam pun sifat, ya,
Tapi tetap tidak diperbolehkan. Kerana lafaz takbiratul ihram itu hanya Allahu Akbar. Tidak boleh selain daripada lafaz Allahu Akbar. Allahu A'lam misalnya. Ya, ini tak boleh. Syarat kelima, menggunakan sighat berwazan af'ala. Sehingga tidak sah jika mengucapkan lafaz Allahu Kabir. Af'ala, akbar. Ya, akbar. Tak boleh dibaca kabir. Walaupun maknanya sama tetapi berbeza wazannya. Timbangannya itu berbeza. Ya, kalau ilmu nahu, ilmu sorof, kita tahu wazan dan mauzun, ya, wazan mauzun. Wazan af'ala, wazan fa'ala, wazan apa lagi? Fa'ula, fa'ila, ya, af'ala, fa'ala, kan? Itu namanya wazan. Kemudian yang keenam, mengucapkan takbiratul ihram dengan menggunakan bahasa Arab. Bagi musalli yang mampu. Syekh Ibnu Hajar berkata, barang siapa tidak mampu mengucapkan takbiratul ihram dengan bahasa Arab dan tidak memungkinkan baginya untuk belajar terlebih dahulu di waktu solat, maka ia wajib menterjemahkannya ke bahasa apapun dan tidak boleh menggantikannya dengan bacaan zikir lain. Ya. Jadi kalau orang yang tidak mampu mengucapkan bahasa Arab, biasanya orang-orang yang baru masuk Islam, ya, baru mengucapkan 2 kalimah syahadah, dia belum pandai mengucapkan bahasa Arab. Jadi orang ini sahaja yang diperbolehkan. Kalau kita ini tak mungkin, tak boleh menyebutkan lafaz Allahu Akbar dalam bahasa Arab. Ya, jadi kalau mereka tidak mampu dan tidak memungkinkan untuk belajar, ya, jadi solatnya boleh menggunakan terjemahan bahasa masing-masing. Ya, kalau di orang Melayu, ya, bahasa Melayu, Allah Maha Besar, sudah cukup. Ya, kalau Jawa, Allah Maha Gede, ya, Allah Maha Ageng, kan, Maha Besar. Kalau bahasa lain apa kan? Bergantunglah, ya, bergantung bahasa masing-masing. Tidak boleh digantikan dengan zikir yang lain. Tak boleh. Ya, beza dengan Fatihah. Kalau Fatihah dia belum mampu, dia boleh gantikan dengan zikir yang lain. Kalau takbiratul ihram tetap sama takbir, ya, membesarkan Allah mengikut bahasa masing-masing. Ya. Paling sebentar lah, ya. Misalnya dia masuk Islam zuhur, terus dia nak solat, dia belum mampu mengucapkan Allahu Akbar menggunakan bahasa masing-masing. Nanti paling asar sudah pandai. Ya, dia ada waktu untuk belajar dalam waktu zuhur sampai waktu asar. Kalau kita yang sudah Islam ini, ya, kalau kita menggunakan bahasa masing-masing, solatnya tidak sah. Ini berlaku, ya, berlaku di Malang, di Jawa Timur. Ya, ada satu kelompok ni, ya, menggunakan ketika solat ini menggunakan bahasa Indonesia dari takbiratul ihram sampai salam. Bayangkan. Ya, kalau kita pun susah kan? Lebih enak kita menggunakan bahasa Arab. Ya, dia dari Allahu Akbar tu Allah Maha Besar. Kemudian doa iftitah ya bahasa Indonesia, surah Fatihah bahasa Indonesia, surah-surah pendek juga bahasa Indonesia. Rukuk, ya, takbir intiqal bahasa Indonesia, rukuk tasbihnya bahasa Indonesia, sampailah tahiyat akhir salam bahasa Indonesia. Ya, langsung solatnya tidak sah semuanya. Ini ada satu kelompok, ya, fahaman apa tak tahu, wallahu alam. Yang ketujuh, mendahulukan lafaz Allah daripada akbar. Ya. Jadi tidak boleh diterbalikkan. Tidak boleh baca akbar Allah. Ya, akbarullah diterbalikkan, tak boleh. Mesti daripada Allahu Akbar. Ya, ini. Kemudian yang ke-8, tidak membaca mad pada lafaz Allah. Ya, mad maksudnya hamzahnya itu. Alif hamzah wasalnya itu. Allahu Akbar, tak boleh. Ya, kena pendek. Allahu Akbar. Ini. Hamzah wasalnya. Ya, tak boleh dibaca panjang, tak boleh dibaca mad. Allahu Akbar. Ini, ya, tak boleh. Yang ke-9, tidak boleh membaca mad pada lafaz akbar.
Allahu Akbar. Itu tak boleh, ya. Tak boleh dipanjangkan kerana akan merubah makna. Elok-elok akbar yang maha besar, ya, kalau dibaca akbar, kalau dulu guru saya memaknakan itu kalau ditambah alif, ya, dipanjangkan maknanya seruling. Ya, nanti maknanya berubah. Allah maha seruling pula, kan? Ini kalau guru saya jelaskan seperti itu. Kemudian yang ke-10, tidak menambah tasydid pada lafaz ba. Ya, lafaz ba huruf apa? Lafaz akbar. Ya, pada lafaz akbar tidak boleh ditasydid ba-nya. Jadi akbar tak boleh. Yang ke-10, yang ke-11, tidak menambah huruf waw mati atau waw yang berharakat di antara dua kalimah takbir sehingga tidak sah mengucapkan Allahu Akbar atau Allahu Akbar, ya, atau Allahu Akbar. Tak boleh. Jadi kena betul-betul Allahu Akbar. Tak boleh Allahu Akbar. Kan banyak orang kadang-kadang bacain seperti itu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kan? Seolah-olah ada waw antara lafaz Allah dan Akbar. Kalau berbunyi seperti itu, solatnya otomatik tidak sah. Yang ke-12, tidak memisahkan antara dua kalimah takbiratul ihram dengan domir pemisah sehingga apabila musalli, orang yang solat itu mengucapkan huwa, ya, maka solatnya tidak sah. Seperti Allahu Akbar, ya, antara kedua lafaz Allah dan Akbar itu ditambah domir, kata ganti nama, huwa, ya, Allah. Adapun Allah harusnya Allahu Akbar. Adapun Allah itu akbar, maha besar. Akhirnya ditambah huwa, ada apa? Adapun Allah, yaitu Allah itu maha besar. Huwa, ya, ada tambahan huwa, itu otomatik langsung solatnya tidak sah. Syarat yang ke-13 dalam takbiratul ihram, tidak berhenti atau waqaf yang lama di antara dua kalimah takbiratul ihram. Allah Akbar, itu tak boleh. Ya, paling maksimum 2 harakat saja. Allahu Akbar. Kan, misalnya nak tempatkan niat itu, misalnya supaya menjaga niat masih berada di lafaz Allahu Akbar, misalnya dipendekkan, apa di jarak diberhentikan sekejap. Allahu Akbar. Itu diperbolehkan. Kalau misalnya jaraknya lebih daripada 2 harakat, hukumnya batal terus takbiratul ihramnya. Ya. Ini. Yang ke-14, takbiratul ihram hendaklah ketika sudah masuk waktu solat. Ya, sudah azan menandakan masuk waktu solat, setiap waktu baru boleh takbiratul ihram. Tidak sah kalau takbiratul ihram solat zuhurnya sebelum masuk waktu zuhur. Tinggal 1 minit nak masuk waktu zuhur, dia dah takbiratul ihram solat zuhur. Ya, langsung solatnya tidak sah. Kemudian syarat yang ke-15, menjatuhkan seluruh huruf-huruf takbiratul ihram setelah menghadap kiblat. Jadi huruf-huruf takbiratul ihram, alif lam lam ha, alif kaf ba ra, itu diucapkan setelah kita betul-betul menghadap kiblat. Ya, jangan sampai belum menghadap kiblat dengan sempurna sudah takbiratul ihram. Ini nanti solatnya langsung tidak sah. Syarat yang ke-16, mengakhirkan membaca takbiratul ihram bagi makmum di dalam solat berjamaah dari takbiratul ihram imamnya. Ini perlu diperhatikan. Kadang-kadang kita jumpa orang seperti ini. Imam baru Allah, makmum pun dah Allahu Akbar. Tak boleh bersamaan atau mendahului imam. Ya, kalau niatnya makmuman, takbiratul ihram tidak boleh mendahului imam atau bersamaan dengan takbiratul ihram, takbiratul ihramnya imam. Ya, kena selesaikan dulu. Dengar imam sudah selesai Allahu Akbar, barulah kita angkat tangan Allahu Akbar. Kalau bersamaan langsung solatnya tidak sah. Ya, ini perlu perhatikan. Hanya itu sahaja perkara yang tidak boleh mendahului perbuatan imam. Ya, takbiratul ihram. Selain itu boleh. Ya, kita baca Fatihah, misalnya kita mendahului imam,
solat kita tetap sah. Ya, misalnya imam tengah baca Fatihah, kita pun baca Fatihah. Terus kita dulu selesai, baru imam selesai, tetap sah. Ya, ataupun kita mendahului rukuk. Ya, kita turun dulu rukuk, imam belum rukuk, masih tetap sah. Ya, masih tetap sah. Kecuali kalau kita sudah melakukan lebih daripada satu rukun mendahului imam. Misalnya imam belum rukuk, kita dah rukuk. Imam belum rukuk, kita dah i'tidal. Kalau kita tak niat mufaraqah, solat kita batal. Ini kalau kita mendahului imam. Ya, itu. Kalau tertinggal dari imam, tidak melebihi dari 2 rukun yang pendek. Ya, bagi orang yang normal. Kalau bagi orang yang tidak normal bacaannya, misalnya bacaannya tergagap-gagap, tertinggal 2 rukun imam yang panjang, itu tidak membatalkan. Nanti kita akan bahas ya pada rukun yang berkaitan. Jadi perlu diperhatikan ya, jangan sembrono, kalau bahasa Jawanya jangan melampaui batas. Kerana mempengaruhi ya solat kita nanti. Itu ya. Jadi syarat-syaratnya yang ke-16. Kemudian yang terakhir, kesunahan dalam takbiratul ihram adalah yang pertama, segera bersiap-siap untuk bertakbiratul ihram. Ya, jangan bersantai-santai, bersegeralah untuk bertakbiratul ihram kalau sudah niat ingin solat. Yang kedua, segera melakukan takbiratul ihram sekiranya makmum fokus akan melakukannya tanpa disertai was-was setelah takbiratul ihramnya imam, ya. Jangan tunggu lama supaya tidak was-was. Imam dah Allahu Akbar, makmumnya diam lagi. Sampai imamnya dah Fatihah habis, amin pun belum takbiratul ihram. Sebab apa? Takutnya nanti timbul perasaan was-was. Kalau boleh, imam sudah selesai takbiratul ihram, kita ikhtiarkan, kita usahakan terus takbiratul ihram. Yang ketiga, mengucapkan takbiratul ihram dengan keras bagi imam. Sekiranya para makmum yang berada di belakangnya mendengar, agar mereka segera bertakbiratul ihram setelahnya. Jadi bagi imam sunnah ya untuk mengeraskan takbiratul ihram. Kalau makmum ya tidak boleh, jangan keras-keras. Nanti mengganggu yang lain, terutama imam. Imamnya bingung. Ini saya yang jadi imam apa makmum yang jadi imam? Kan? Yang keempat, menjazmkan atau mensukunkan huruf ra pada lafaz akbar. Ya, berbeza dengan pendapat segolongan ulama mutaakhirin dengan mengikuti pendapat Ibnu Abbas radhiyallahu an yang mewajibkan mensukunnya. Jadi tak perlu baca Allahu Akbaru. Ni, ya. Boleh, tapi sunnahnya terus disukunkan, dimatikan. Allahu Akbar. Berbeza dengan pendapat ulama mutaakhirin yang mengikuti pendapat Ibnu Abbas, sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu an, yaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ya. Wajib hukumnya disukun, tak boleh dibacakan baris terakhir, ya, tidak dibacakan dhammah, ya, rafa. Allahu Akbaru. Sah-sah saja kalau menurut imam yang lain, ya, tapi kalau menurut sahabat Ibnu Abbas tak sah, sebab wajib terus disukunkan Allahu Akbar. Kemudian yang keenam, yang kelima, tidak mentasydid huruf ra pada lafaz akbaru. Menurut pendapat Mu'tamad, berbeza dengan pendapat sebagian ulama yang mensyaratkan mentasydidnya. Ya, tak perlu ditekankan betul-betul akbaru. Takut seperti ada tasydid. Cukup ya dibaca tafkhim tebal. Allahu Akbar. Sebab ra mati sebelumnya berbaris fathah. Ya, kalau ra mati sebelumnya berbaris kasrah, bermakna dibaca tipis. Allah misalnya akbir. Ya, akbir. Kalau misalnya sebelum huruf ra berbaris fathah atau dhammah, kena dibaca tebal. Allahu Akbar. Tak boleh dibaca Allahu Akbar. Ya, Allahu Akbar. Ya, tak boleh. Yang keenam, mengangkat kedua tangan saat bertakbiratul ihram. Ini yang tadi saya sebutkan, disunnahkan. Tak angkat pun tak masalah. Ya, tak angkat tak masalah, cuma tidak mendapat kesunahan. Ya, sunnah itu ya yang lakukan dapat pahala, yang tak buat tak dapat pahala. Yang tak buat tak dapat dosa, tapi rugi, tak dapat pahala. Ini yang penting dalam kehidupan kita, kita cari tambahan
ganjaran ya untuk tabungan kita besok di akhirat. Ya, kalau kita meremehkan perkara-perkara sunnah, ya siap-siap ajalah besok kita termasuk orang yang rugi. Ya, di akhirat tabungan aku kat sini rupanya sikit sangat. Itu pun belum kita bagi ke orang lain. Ya, dengan mengumpatnya kita orang lain kan, kita mengumpat orang lain, pahala kita dah pindah kita transferkan pada orang lain. Malah jadi muflis. Ya, malah habis pahala kita ya nak dibayar kepada orang yang kita sakiti, orang yang kita umpati, ya, malah dosa mereka pula di transfer kepada kita. Malah kita jadi ya muflis, malah dosa kita banyak, berat timbangan kita banyak kepada yang dosanya, ya, neraka lah tempatnya. Makanya waktu hidup ini jangan sampai kita meremehkan perkara sunnah. Ya, walaupun sekecil sunnah, kan mudah angkat tangan saja, tak berat pun, betul tak? Ya, nampak sangatlah kalau tak angkat tangan tu orangnya sangat malas. Ya, sangat malas memang. Ya, bukan tak boleh, sah-sah saja, tapi ya rugi. Ya, wallahu a'lam bishawab. InsyaAllah pada pertemuan akan datang kita akan sambung pada rukun-rukun solat yang lain. Ya, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada pagi hari ini sedikit sebanyak kita mendapat ilmu yang bermanfaat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, mudah-mudahan kita dapat praktekkan, kita dapat lakukan dengan sebaiknya. Ya, rukun yang kedua, pertama dan kedua tadi. Ya, mudah-mudahan solat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. InsyaAllah ada umur panjang kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.